ahad, Allahu samad, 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 lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو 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 سبحان الله وبحمده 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 أستغفر الله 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 أستغفر الله
astaghfirullah, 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 astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi ya hayyu ya Hannan ya Mannan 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 ya Allah ya Rahman ya Rahim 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 ya Jalal wal Ikram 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 ya Hayyu ya Qayyum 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 ya Hayyu ya Qayyum
Hey,